Hello! Kumusta kayo manan? Siyak manan ni manang yabyanang, amang kabgablaaw kada kayo. Itinaragsak daw, kan oras ngayon kay panagbuy-buya itakan panagdengdengag. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na, kaya't kumantag daw iti dispensa. No, Jack masumbatan na amin, dagiti comments yo, iti comment section. Pasensya kayo, ngamkit day, mabasbasak amin, dagita, kat salamat kada kayo amin. Isurat ngayon tayo ibasa ka ni drama itak at manipod ka ni pagayam ingga saan na pudpud no anagan. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mirna Rebukal, Randy Lopez, Hans Kylie ka ni George Abuan. Kastoy man ti surat ni pagayam ingga. Dear manang biyanang, grabe ti kinapaidam ti asawak, kat iso ti pagtarayan ti istoryak. Ado edi timula mi prutas, kat agunget no adda dumawat. Umanay la pangapapaan na kanyak, tagi padawat akiti bunga dagiti mula me. Rogyak ti agsalaysay. Asido tinagpuros iti mulak apapaya di taparaangan ingga. Apay nga inimla nga injay bunga na, kano pito day jay amain. Ay, ni Isidro Aruba. Di mawat tasagpawan na kano iti sardinas. Ha! Naglaing mo dagita akaaruban. Tanam-nam ayan dala timulak. Nagrigriga ta ka nagmula iti day jay apapaya, dawatan dalang. Ay na, baybay amon. Uray ta adupay met ijay umatimula ta apapaya. Maditikas ta nga ramid da. Agmula da kumabit tapnusan la aday tagdaw dawat teraramidin da. May salaeng ti dinawat na. Di ka kadiagim imaw tama ditikas ta. Hay! Kasano ajak imutan nida? Kano nagsasadot da nga agmula? Day talag daw ti paglaingan da. Kat si kamag, ingga. Saan agapaw ta dumawat da? Kat ikam idaadagusan. Iso nga agruam da. Ta itid kam ngamin nga itid. Ingga! Ay, ayan tay pintel pen. Adda ijay cabinet ijay kwartaw. Apay, an-anwang ti pentel pine. Suratak dagiti bunga ti papaya. Suratak iti bawal ang libray. Tapno mangriknada. Ni, nalumot gaya man dagiti bunga ti rambutan nyo, nanang. Ay wan, nagadaw, ingkay mang purus tapno maramanan dagiti apukaw, Diyosay. Wen man, uray kat nababamot. Ay, ni tatangay, napanan na. Napan ijay umana. Napan na sinibugan dagijay mula na apitsay. Ay, nagmula ni tatang iti pichay. Nanakaw. Ay, dumawat ak mga rod iti ikubagyo. Tay nakagpuros iti rambutan. Isumulabi masit ti bunga di rambutan Tempadawa mo manayin ingga. Jay anak mo ti dimawat ni Jusay. Ay, nagsadot nga binjasawa na. Jay lagman man iho ti ambuna. Di pa'y makamula, mate. Na, iso nga rod mo ti trabaho na. Driver iti tricycle. Adamet ko ding jay tricycle na. Agmula ko maano kas jay nga awan, biyahe na. Adda ka no dagitay mula da. Ngam awan pa'y bunga na. Ado, pambarda. Sadot na kidia, isot ambaw. Day talag nam ay ti amuda nga ramidain. Awan babain da. Isidro lakay, ingka man dumawat iti bunga ti rambutan danana ingga. Inalagumatang ni Jilay. Takababayin ti dumanawat bakay. Jak kayat ti rambutan ijay ilay. Kay kayat ko di rambutan datata insaw tanasamit. Ay, Alan-alakay, di rambutan ti may sapagin inawak. nagadumot na pag ininawan bakay. Mababain ako na mapandumaw dawat. Ano sa mun naimbag tula numalpas ti panaginaw ko. Kan kakaiso nang ado ti mula ti kaaruba tayo prutas. Asidag ti pagdawatam, di kan mapan ijay ilay. Tadyak kayat ti aguray iti mabayag. Mabilang raw. Gumata nga man iti bunga rambutan nyo, nanay nga.
Iso nga min ti pag-ininawan ni bakakaw. Ay na, di mon bayadan. Ingkalatan mangala Isidraw. Saan mi nga ilaklakaw? Sayang mutlaang tamargragregdan. Ay sige mga rod na. Agyaman Hoy! Nagkunang ang puros ka iti bunga ti rambutan may Isidraw. Ha? Kwa, impakadak ka ni nanay nga tata. Aginaw nga min ni bakakaw. Kaya dahito iti may sa pag-ininawan na. Ha! Maalam pala ti umisem iti kasta nga raramidam. Ha? Ay! Bayadam ti pinuros mo Isidraw. Ay kawin na ha tata. Husto daytan. Yeg mo dayta tayo nakikilaw. Balasubas kayo akaaruba. Awan babain yaw. Pinabayadan pa'y laang kat pagin-inawan nga rodya asawa na timulam arambutan. Kahit tunggal aginaw. Dagiti mulap ti pagdiskitaran na paginawan. Naglaingin ngay. Ha? Agmula da ngamin met iti prutas. Tapno saan da ngagdaw-dawat. Ay nalakay, sagpaminsan damutla dumawat. Sagpaminsyam. Kunam. Tasan lanam na minsan adimbawat da. Agdadawat dakit dia. Kabagis Ingga, gumatangak man itiniyugyaw. Nagadayo mga minijay ilay. Mabanogak ngagbiyahe. Uray talo labukal. Ay na, di mon bayadan ka bagays. Awan mo't umulay. Iso nga ruda kadwak nga may ti apo ko. Ta iso ti pagulya kabagays. Ay wun anya. Nalaingkat ni Totoy nga umulay. Ala, ngamnay, agan anad tapno saan amatinag. Lakay, nakitak adimawat ni Nana saling itinyog da Nana Inga. Inka man mo't dumawat. Makapangpanganak iti kakaruyan anyog. Anya? Ha? Agkakana mo ti pakapangpanganan ba kay? Alamot tan alakay. Makapangpanganak una yan. Sige, tabayadak. Tapno saan na nakababain? Adda ni Tata Insaw na na. Awan, baraw, adda dinarkayan na akasar. Apay aya. Anya nga tanga oras ng sumampay? Gumatangak ko may tibunga nyugyaw. Angam ni Tata Inso ko mati pangipakadaak tapno saan manang nga gungay. Adda ken ka no urayem baraw. Ang mga numarabyan day dya sumangpag. Ay, marabyang magaya. Ay, sapay agana ni baka ko ang mga nitinyaw. Ay kat mga alakan isunala ang tawan umulay. Siya ko na, kabala mo ti umuli na na. Sigay, mga alakalat nga rudan. Siyakton ti makaamo amang ibagakin nila kay ikaw. Kinsan mon abayadan Isidraw. Talaga na puskol ti panagrup-rupan na kita tataaw. Bayadak tapno di ka nagungot Insaw. Bayadak ti dinawat da anyog. Manaw, ti kayat mo abayad na. Nagkuna nga may nga gipadawat ka. Kababain mat nga raw dagim imaw. Isu abayada ka, tapno di kan sumanaaw. Bayadam nga. Kwarta mo ti pagbayad mo kanyak. Tain rimit ko ang naglakwak itipin niya ti pagbayad mo. Ha? Iso adinak man ulawin si kainga. Ay, ngayon tayo bunang ko na ya. Nay, papanamon ngay Insaw. Ay na Insaw, apay apinukan mo matantingyaw. Wala. Tapno awanan ti dumawat itibunga na. Ay. Anya aklasa iti panagpampanunot yadakan ka. Sayang tinyog ta. Manu atawan nga inay-aywanan ta. Ita, pinukan mo laang akaslawan ang yaman na. Agruam da kita tataaw. Day talag nam-nam ay tiyang mudang aramidan. Suron kon. Isidro lakay. Inka man dumawat iti lansunis da Nana Inga. Ha? Apa, hindi pala nalpas ti panaginaw mo ay ha? Unay madatan? Baong kalabawang magkanya? Kaya amom lang arudo na nakaimimo ni Tata Insaw. Iturturod mon ati mapandumawat lakay. Makapangpanganak una yan. Nakitak namin jay lansunis da. Nagdadakkel. Ay,
pabay na naktumanan ni Tata Insaw. Ano samon naimbag tula numalampas akon ti panaginaw ko. Ay, mababay na kaon. Ano samon alakay, tawan mo't ngamin prutas ta. Kay mulmula pa'y mailang amin dagiti prutas ng mulak. Mabayag pa'y sakbay bunga dagijay. Ta simpray, kaumumay tapay mailang amin iti daytoy a lugar. Wen, isungain ka pala dumawat. Wano ba yadam? Tapno saan nga agungot ni Tata Ingo? Ay, Insaw! Api ngay, apinukan mo matuntilan sunis ta! Ti kunam jak nakita ti panagdawat dayjay nga Isidraw. Pinadawatan manan. Binayadan na! Dahil man nay, sa nga gasaw! Sang gagasaw. Kenutuhan ra ti panangilakok iti may sakilaw. Insaw! Iso akas talangan ti rumbang iti day talan sunes. Ta daw-dawatan dan tumilaang. Ay na, sayang Insaw! Ay unay kamutan! Nakasaysayang! Auntie, umay kami man. Ay na, di ba kaanakan? Da kayo magayam. Ay nasaya at magta nakapasyar kaya. Mala, sumra kaya. Naggapo kami ni tabalay danana, ante. Di mauas kami. Tadamag kong ado kano ti prutas yo. Ayun naggigidan nagbunga ti rambutan. Kanaluuman dagiti papaya. At dalangka, atays, abukado, kanda dumapay. Timing nga ro dati yo, umay mi ante. Ay, wan, nangkal ngay. Nagpailay. Napanain lako ti layakan aban na. Talaga nga ado ti mulay ante Ay katun abaraw. Tanagagat met nga agmula-mula ni Uncle Mau. Adun sapay kano ti bunga ti nyugyo. Kuna ni nanang. Ay, awanin Pinukan ni Uncle Mau baraw. Pati jay lansonays. Ay nagsayang pinukan na. Ha? Apay ngay? Ay ikwa. Sukatan na kanoy ti sa balay. Ada kayo gaya man angkal. Kumusta? Anya dagita imet yu anak kabag si ka Jipa. Prutas sa mga dagita. Unang kal. Napan kami nagburas iti prutas yo. Baybayadak kanyan tingem di namat awatan. Anya? Agyaman kami angkal Talaga nagbaknang kayo iti prutas dito ya. Saan akaskada kami ijay syudad a Pasig a magatang. Saan pa'y apres ko nagiti prutas alako ijay. Ay, sige angkal. Patuloyin men, tamangan nagtudaw. Agyaman kami manen Kastoy ti rumbay ka dagito. Ay na, inso aya. Di mo po kanan dagiti prutas ta Kapay ngay lakay. Kasta ti rumbay ka dagita. Tapno awanan ti dawatan dagiti agdadawat at ataw. Unay kan aya insaw. Nasakit tinakam ka iti panangtid mo iti prutas iti dayjay ajiba. Agasam, hinambag ti nalada a prutas. Baybayadan na, ngumjak inawat, taka anak akmag. Kansag paminsan met lang nga umay da pumasyar. Ay, basta po ka nag-amin na namulak. Tapno awanan ti subsublyan da daw-dawatan. Anya? Papanamanan lakay. Ina man nagmulay ti prutasin, abakay. Nagadulang nga ruden dagi jay imulam. Kun addan sabong da. Agbungadan lakay. Nayunak pa'y dagiti mulat Taure, kanayon kan nga aginaw. Di sigurado nga damulat pag ginawa maprutas. Unay kat nga agpayso day di apanaginaw kon. Dagitay met mula ti kaarupa ti nagin inawak. Awang kano dagitay mula ni Tata Inso a prutas Pinukan na magkano amin ayon ko na ni Nana Inga. Ape nga ta pinukan na lakay. Diyan mo sukatan na siguro Ay, nakaapapal dagiti karuba. Nagaduti bunga dagiti prutas da iti arubayan da. Basol mo mo lang no apay pinukang ko dagijay. Naglaing kanto mo ngamin nga gipadawat. Di kag pabasaul ta si katakim basaul. Gapo iti nakaro a kinaimot mo dayta.
Grabe ti kasta nga ugalim. No amok la kumaakasta ti ugalim, idi agar-aram ka pa'y lakanya. Diyak kumanakikaskasarkan ka. Anya? Inlakla kay mau ti kinaimot mau. Pukanem pa yan, tinagregregatam nga imulmula. Gapoy tinakaro a kinaimot mau. Ay nalabos kan. Ay, di ka madanagan. Tagmula manay. Ha? Manopay atawan ti orayan. Sagbo nga manan. Naimbag no si bibiyag tanto pa'y. Di ka madanagan. Tadagi tayo mabiit nga bunga ti imulak, Inga. Gimatang kamat iti maimulaan niya og insaw. Wain. Dahi tayo nyog ang mabiit nga agbunga dahi tayo. Kaya dagiti daddo mapaya ginatang ko, ke mabiit mo't lang nga agbunga dahi tayo. Mala, tulungan ka nga rod nga agmula dita paraangan. Saan adita paraangan ti pagmulaak? Ha? Sa dino nga raw. Ije bakir. At dadagata ije bakir. Iso nga ije ti pagmulaak. Anya, ay sus, nagadayo ijay. Kan bakbakir ijay, rangkis pay, nagsamag. Dalosak ah. Naglawa dito asidag ti balay a pagmulaam. Ngamapay nga ijay pay la nakaadayo lang arudan, nagsamag pay, kan rangkis. May mayat nga ron ijay, tanalamang. Saan ang makita dagiti agdadawat? Anya! Ay, malaman ngam awan payla ni Inso. Ay na, makapadanag mo't na di atao. Ayan na nga tangay. Ay, agyamanak, isunti sumungad. Hala, natumba mo't na di asawak. Ay, Insaw! Ay, nadandanikan Insaw. Naimbag ata saan apoy sunos jay uleg anang kagat dita sakam. Naimbag tasan agrabay. Tana itaray da kapay dito ospital. Ay, kunalano ada, kun di langit. Ay, naimbag ta nagbiagak pa ay. Day tangamin ti bagbagakin ka. Sorry, bakit? Jakon mapanay di bakir. Promise. Ay, Maneng ka? Kumusta nga ni Tata Insaw? nadamag mi tinapasamak kini Tata Insaw. Iso nga imay kami dito ospital nana. Ay na, nasaya atan, naispalin iti pagad balasang ka. At dagayam mi aprutas. Agduduma aprutas da kita, oy. Uy, tata, nana, nagbungan dagitay mula mi. Kat itatada kami ti adda mula na. Da kami matimangtad kada kayo. Unta na, agsubalit kami makada kayo, ha? Gaputa pinagpadawatan na kami, day. Da kami mo't itatimang tang. Ay, pasensya kayo na barok. Balasang kaw. No kanayon kayo apagsawan iday. Gapo iti pa nagdaw-dawat yaw. Paspasensyaan dak ah. Ha? Awan day jay kada kami, tata. Maawatan da kayo. Nagpakawan ti asawa kadagiti karuba may gapoy timpakpakita na iti kalabas. Nagtalinaad mo ti kinasaya at dagiti karuba may kastamatan dagiti kakabagyan may nga uray kas jay timpakpakita ti asawak iti kalabas. Katita adalat tatay ugali ti asawa ka na imot ngam saan na kas ide kagrabe. At least ita nabawasan na basit ti kinaimot na. Alakastan, to'y pagayam mo, Inga. Ay una yan, ay ate asawam. Gapoy tinalabas sa kinaimot na dandani na laka nga rod na isang maktibaginan. Ang malasa na balita, babaen tikas dyan na pasamakan kwa na ka nagbaliw mat. At least, ada nagbaliwan na. Wano, ada nagnakman na. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Inga. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat wano inyornos para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.